nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw online radio nsen lamang ni hpe yu hkam madan nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shim lum ai, wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai hkalum shakram dat lu ga ai law. Dai ni May shata 22 ya laban bat 4 ya shani re, Jinghpaw shata wut da rum 11 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, sangga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hte buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 15, kaji 9 kaw nna 11 du hkra rai nga ai. Ngai gaw nye Wa a hkang da ai matsun hpe hkan shatup nna, shi a tsawra ai hta maju jung nna nga nga ai zawn, nanhte mung nye a hkang da ai matsun ga hpe hkan shatup myit yang gaw, nye a tsawra ai hta maju jung nna nga nga na rai myit dai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jajung mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, dai ni hti ai Madu a mungga daw langai kaw nna anhte hpe jaw ai shiga gaw, Karai Kasang tsawra myit hte hkye hkrang la ai lam gaw masha shagu a matu re ngu ai hpe chye na ra nga ga ai. Dai zawn sha jan gaw mungkan masha yawng a ntsa nhtoi tu ya nga ai zawn, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam mung makam masham nga ai ni yawng a matu nan mung re, jan shingkang mung mungdan shagu hta htoi tu nga ai. Dai jan shingkang hpe masha nkau mi gaw hpa manu n chye shadan ma ai rai timung, masha nkau mi bai rai yang gaw, dai jan a shingkang atsam hpe akyu jashawn chye nna, jak rung ni, myiprap wan ni hta akyu rawng hkra sung lang nga ma ai. Jan pru ai, jan ja ai hpe lu la ai bung nga timung, sung lang ai hkrang n bung ai majaw, hkam la ai akyu chyeju ni n bung nga ai. Dai hte maren sha, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam hte tsawra ai myit gaw yawng a ntsa jaw ya nga timung, kamsham hkap la chye ai ntsa hkan nna, akyu hkam sha ai lam shai mat nga ai. Makam masham lam ngu tsun ai shaloi, kaja wa chye na na matu ra ai gaw, Madu Yesu a dang di lu ai lam hpe kamsham ai lam rai nga ai. Anhte ni akyu hpyi shakut nna lu ai ngu chye ga ai. Anhte akyu hpyi ai hta, Karai Kasang mai kaja ai majaw sha lam shagu lu la ai nan re hpe n mai malap kau nga ga ai. Ya matut nna, Wa Jau Dr. Joseph Kawlu Yung wa htai ya na, sangga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hpe hkam madat la nga ga law. RVA Jinghpaw nsen mu na hpe hkap madat la yu nga ai tsawra nu wa hpunau ni hpe, ngwipyaw Paska rai u ga ngu nna shakram dat nngai. Shawng nnan ya ten anhte nawku hpung a sara byin nnan hpe mung lu la re majaw, nkau mi gaw sara daw kaba ni, cardinal ni a jawng kaw nna wan hkut ahpraw hte achyang pru ai gaw, hpa majaw rai kun, hpa baw lachyum rai kun ngu nna san ai chye mayu ni law law nga ma ai majaw, dai hpe shawng htai ya mayu ai hku re. Cardinal kaba ni shanhte sara byin nnan hpe jawm lata ai shaloi, lama wa shanhte 133 kaw nna, kambum masum hta na lahkawng n pru ai nga jang gaw, n lu ai ga rai nga. Dai n lu ai shaloi, shanhte mying ka ai, sara byin nnan hpe lata ai mying ka ai, dai maisau dai ni hpe shanhte nat ai. Nat ai shaloi, wan hkut chyang wa shangun ai baw sau bang ai. Dai majaw, dai wan hkut dai gaw chyang ai. Dai chyang sai nga jang gaw, sara byin rai n lu ai, ngu ai lachyum re da. Sara byin nnan lu sai, dai 133 kaw na, kambum masum kaw na lahkawng lu sai, n law htum kambum masum kaw na lahkawng lu sai, nga jang gaw, sara byin lu sai, nga. Dai shaloi shanhte lang ai, ndai mying ka ai maisau dai ni hpe nat ai. Kaga, ndai wan hkut hpraw shangun ai baw, sau bai jat bang nna nat kau dat jang, shi gaw ahpraw rai na pru wa ai. Shaloi gaw Sara Byin nnan lu sai hku re. Rawng ya na wa Sara Byin gaw American amyu sha rai nga ai. Shi a mying hpe, ya wa Sara Byin nnan na mying hpe Leo 14 ngu nna shamying ai. Shawng na, shi shawng na, wa Sara Byin Leo 13 galaw da ai magam bungli ni hpe shi hkan shadik mayu ai majaw, Leo 14 ngu nna bai shamying la ai re da. Leo ngu gaw hkang hkye re ngu lachyum pru ai hku re. Wa Sara Byin a matu kyu hpyi ya ga ngu nna, nambat langai htai ya mayu hku re. Lahkawng ngu na hta gaw, ndai Nmawk Ginjau Ginwang, Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna ya, sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Changma Bawk Ja san ai ga san re. Shi san ai gaw, langai, kashing mun hpe shawng nnan hkam la ai gaw kadai rai kun da? Baptisma ngu ai Latin ga hpe hkalup hkam ai, shing n rai yang kashing mun hkam ai, ngu nna anhte a buga ga hte htap htuk manu ai hku ga gale da ai re. Baptisma hkam ai hpe Yawhan Baptista jaw ai, myit malai ai hte seng ai, ga shaka dingsa na ladat re. Dai gaw hkalup ai i, Yawhan Baptista jaw ai, dai gaw ga shaka dingsa ladat re. Madu Yesu Hkristu jaw ai, ga shaka ningnan ladat ngu nna, lahkawng nga ai re. Madu Yesu jaw ai kashing mun gaw, myit malai lu ai hte chyoi pra ai Wenyi a chyeju atsam ni hpe hkam la ai lam lahkawng kapyawn ai. Dai majaw, Yawhan Baptista tsun ai, nye hpang e du na wa gaw ngai hta grau n-gun rawng ai, hpung shingkang rawng ai wa re. Ngai gaw nanhte hpe hka hte sha jaw ai, shi gaw nanhte hpe hka hte wenyi hte jaw na ra ai, ngu nna tsun da ai. Rai yang e ya, kashing kamun hpe shawng nnan hkam ai gaw kadai re kun gaw, anhte n chye ai. Yawhan Baptista jaw ai gaw mung kadai hpe shawng jaw ai kun n chye ai. Yawhan Baptista Madu Yesu hpe jaw ai mung, nambat gade lang rai sai mung anhte n chye lu ai. Bai Madu Yesu Hkristu shi hkum nnan kashing mun jaw ai mung kadai hpe shawng jaw ai mi re mung n chye ai. Dai re ai majaw, kadai shawng kashing mun hkam a ta, ngu ai shaloi, anhte mahtai gaw n lu tam yak na re, ngu le i. Bai tinang a kahtawng mare buga shing n rai uhpung uhpawng kaw jaw gaw, kadai shawng kashing mun hkam nna hpung shang wa ga ai, ngu ai nga na re. Ga shadawn Manmaw ga de, Prang Kadung, Jahkai ngu ai, nang Hkahku ga de, Sumpra Bum, Durip, Rahkan, kadai du wa shawng kashing mun hkam ai, hpung woi shang ai, ngu ai jaw gaw nga na re. Dai jaw gaw tinang a buga labau hte tinang bai gawn la ra na re, ngu nna htai ya mayu ai. Lahkawng ngu na hta gaw, kashing mun hkam la ai a marang e hkam la lu ai chyeju ni gaw hpa baw re kun, nga nna san da ai. Baptisma hpe hkam la ai shaloi, hkam la lu ai akyu ni masum rai nga ai. Langai gaw, ningpawt shut hpyit mara, shing rai jang mung, npawt shut hpyit mara hte tinang galaw ai shut hpyit mara mahkra hpe raw kau ya ai. Ndai gaw anhte ma kaji kashing mun sha hkam jaw ai rai yang jaw gaw, npawt shut hpyit mara rai nga, ma ni gaw mara n chye galaw ai. Rai timung, anhte zawn rai na kaba wa sai i, mahkawn shabrang ni, myit mang chye sai shut ai jaw ai hpe chye ginhka ai ni rai yang gaw, npawt shut hpyit mara mung, tinang hkum nan shut kau ai mara mung, raw dat ya hkrum ai. Dai gaw nambat langai. Lahkawng gaw, Karai Kasang a kasha tai wa ai. Anhte Chyoi pra ai Wenyi chyeju hkam la lu ai re ai majaw i, anhte a wenyi hte Chyoi pra ai Wenyi pawng wa ai re ai majaw, Karai Kasang a kasha ngu ai sari sadang hpe anhte lu la ai. Masum ngu na hta gaw, Hkristu a hkumhkrang ngu ai nawku hpung a malawm anhte tai wa ai. Yesu gaw anhte a baw re, anhte kamsham ai ni, Yesu hpe kamsham ai ni, nawku hpung gaw shi a hkumhkrang re. Dai majaw, kashing mun hkam la jang, anhte gaw nawku hpung masha, nawku hpung malawm ni tai wa ai, ngu nna htai ya nngai. Bai masum ngu na hta, San Yawhan a kawa mying kaning nga ai re kun da? Yawhan ngu gaw lahkawng nga le, Yawhan Baptista kun? Yawhan Baptista a kawa rai yang gaw, Zakhari ngu ai re. Kasa Yawhan, kasa 12 kaw na hpungdim Yawhan a kawa rai yang gaw, Alfe ngu ai re, ngu na htai ya nngai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. ra ai nu wa ni, dai ni na buga ntau lamang hta, Nmawk Daw Ginwang Goi Kahtawng Sai Byu Yang kaw nga lai wa na, ya Laiza kaw du taw nga ai Lucia Labang Jat Seng Pan gaw, hkam la lu sai chyeju mahkra a matu, shawng nnan hpa matu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya na zawn, RVA de laika ka na matu ahkaw ahkang jaw ya sai, RVA magam gun ni yawng hpe mung chyeju dum dat ai lam, shawng nnan tsun shana dat lu nngai. RVA de kalang mi mung laika n ka yu shi ai, nambat langai ka dat lu ai, ga si ga ngau ni shut shai ai lam ni nga ai rai yang mung, shading sharai nna hti la ya marit ngu hpyi nem dat lu nngai. RVA magam gun ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, RVA nsen shapoi lamang hpe n hprai ai sha hkap madat la nga ai nu wa hpunau kaji kaba yawng mung, ngwipyaw simsa shim lum ai chyeju hkam la lu u ga hte, yawng a ntsa hta Wa Karai Kasang galoi mung, bawsi makawp maga ya nga u ga ngu akyu hpyi shakram dat ai. Zaubum Daw Ginwang, Mamun mare lawk 3 kaw shanu nga ai Teresa Sham Maroi mung, hkungga ai RVA magam gun ni yawng hpang de, laika kalang bai ka dat lu nngai. RVA magam gun ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu shawng nnan shakram dat lu ai. Shut shai ai lam nga ai rai yang, shading sharai la ya marit ngu hpyi nem dat nngai. Hkungga ai nu wa hpunau ni hpang de shana dat mayu ai. Ya yang, anhte mungdan hta majan a majaw, lam shagu hta grai hpang hkrat ngam taw nga sai, grau nna, ramma ni a matu mung, grai myit ru hpa rai mat sai. Dai majaw, tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng mung, anhte a mungdan lawan simsa wa na matu myit dum akyu hpyi ya nga ga ngu tsun shadum n-gun jaw dat ai. Shawng de, Zaubum mare kaw nga lai wa na, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi mung, shawng nnan RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu akyu hpyi shakram dat ai. Matut nna, shani shagu na RVA hpe hkap madat la nga ai ni yawng a ntsa hta rai tim, RVA madat hkam la ai a marang e, laklai ai shaman chyeju ni hpe hkam la lu mu ga ngu akyu hpyi shakram dat ai. Shawng de, Zaubum mare kaw nga lai wa na, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi mung, shawng nnan RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu akyu hpyi ya dat ai. Matut nna, anhte shani shagu na RVA hpe hkap madat la nga ai ni yawng a ntsa hta rai tim, RVA madat hkam la ai a marang e, laklai ai shaman chyeju ni hkam la lu mu ga ngu akyu hpyi shakram dat ai. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lup Mai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shadang John Tau Sawng shangwi shapyaw da ai, Njin ai Tsawm Myit ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Shawng de Sumra Bum mare Tsirung Wang kaw shanu nga nna ya Tai Miwa mung, Henan kaw du taw ai Teresa Nbang Hkawn Bu gaw, shawng nnan Karai Wa hpe chyeju dum ai, myit dum ai moi kaji ai ten, shata pru jau aseng, shata pru manau wang, lu tsang jawng langai kaw rau sha jawng lung wa ai manang ni Lahpai Awng Htun, Na Wang La Sam, Aze, Sai Ja Awng, Nsen Hkawn Bu, Myihtoi La Awng, Myihtoi Htu Sam, Maran Ja Awng, Chyang Jan Noi ni yawng hpe marit myit dum ai hte manang ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let tingnang hte seng ang ai magam bungli ni masan sa ai hku galaw gumhpai lu mu ga, manang ni yawng du nga sha kaw nna, ndai mahkawn hpe marit ba hkoi madat lu ga matu laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Dingsing Jau Aseng San Luka Sara Ninghtawn, Hpalai mare kaw nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau gaw, Karai Kasang a tsawra ai kasha ni, Thomas Ungsau Mungsut Awng, Anthony Ungsau Myu Htoi Naw, Anthony Ungsau Htoi Ring Ja, lani hte lani myit su ai ma ni tai wa lu ga, shawng lam hta ma ni a matu Karai Kasang galoi mung lam woi ya nga u ga matu, ngai kanu ja ja akyu hpyi ya let, n-gun jaw shakram dat ai mahkawn kumhpa, Namlimpa Jau Aseng, Hkasan Sara Ninghtawn, Hkasan mare kaw nga lai wa nna ya Dingsing Jau Aseng, Lana Sara Ninghtawn, Bumsip Pa Hpyen Yen Kyem 2 hta shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Wa hpe chyeju dum shakawn ai. Ari Likham Wa Jau hte nu mama ni, sha shama magam gun ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, sha shagu na, tara hkaw sha sha num ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, sasana magam ni hta sadi tung kangka ai hte shakut shaja nga lu mu ga, anhte Dingsing Jau Ginwang Up Wa Jau, Nhkum Naw Li hte Wa Jau kaba, Joseph Jangma Yung Wa, yan ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, anhte hpyen yen ni hpe aten shagu, wenyi n shat jaw ya nga ai, misa hkungga hpe sat jaw ya nga ai majaw mung, grai chyeju dum let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Laiza jau ginwang Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw shawng nnan Hpan Madu Karai hpe shakawn ai. Shi a ten hta shawng lam kaw shakut nga ai, myu tsaw share ninghkring ni hte, woi awn woi sa nga ai ningbaw ningla ni langai hpra a ntsa hta hkam kaja ai, myit ngwi myit pyaw simsa ai hte atsawm sha woi awn zinlum sa lu mu ga matu laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Mai Jayang jau ginwang Mai Jayang muklung lawk 6 hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten Miwa mung, Hkwiming kaw Miwa laika sharin hkam la nga ai tsawra ai kanau Maran Hkun Seng, shi a myit mang yaw shada ai lam ni awng dang lu u ga, hpaji hpara hpe mung, tsawm sha chye hkaja kungkyang ai, myit su kangka ai, sari sadang hpring ai, tsawra matsan dum chye ai sadi tung ai, kamsham ngang kang ai, ningbaw ningla byin tai wa u ga matu, ngai kana galoi mung ja ja akyu hpyi krum ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, N Jin Ai Tsawm Myit ngu ai shingwi mahkawn hte shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai, majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawksi dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shangyit hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 904050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.